tenía que ser el chavo. ¡Mi huevo! ¡Ah! ¡Me cago en tu madre! ¡Me cago en tu abuela! ¡Me cago en ti! ¡Me cago en tu maldita madre! ¡Si eres hijo de un perro que corre un fondo! ¡Me cago en Oye, ¿la gallina para qué cruzó la calle? ¿Va a culiarse a un gato? Ahora sí ya valió vergas.